chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh ngaˬ na g'uiˇ awˬ hk'e awˬ lawn peuˬ bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawˇ yehˇ hk'e yehˇ hk'a teˇ hpaˍ awˬ hk'e teˇ geh te leh maˇ zuhꞈ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, ngaˬ hui naˍ liꞈ tcuhˉ leh zuhꞈ jaw ve chaw cawˬ laˇ? Awˬ tehˬ k'o, naˍ liꞈ tcuhˉ leh maˇ zuhꞈ cawˇ lawˬ le. Naˍ liꞈ awˬ hk'e chi hiˉ nehˉ dawˇ kaꞈ, yawˇ naˍ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve radio taˇ tuˬ awˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ taˍ ve hormone teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ laˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh naˍ liꞈ htaꞈ tcuhˉ leh taˇ zuhꞈ loˍ mehˍ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e ngaˬ hui aˉ poꞈ ehˉ lehˬ haˍ htaw k'ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ poꞈ ehˉ maˇ k'oˆ, haˍ htaw k'ehˉ maˇ k'oˆ, kiˉ te leh veuꞈ zuhꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ veuꞈ zuhꞈ cawˇ law mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ htaw ehˉ kiˉ veuꞈ zuhꞈ ve, aˉ poꞈ ehˉ kiˉ veuꞈ zuhꞈ ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'a nawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e yehˇ chehˇ ve phone, peuˬ sheˍ k'o computer, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ awˬ ti lo maˇ yuˬ loꞈ e cawˇ law mehˍ le. Peuˬ k'o ngaˬ hui zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ uˉ tu peuˬ paˇ lo te ve teˇ kaꞈ maˇ te cawˇ law mehˍ le. Phone leh computer awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui ve အာရုံကြောစနစ် teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma law k'o, phone htaꞈ computer htaꞈ haꞈ leh awˬ pawˆ te zuhꞈ ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pawˆ teˇ geh haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ te zuhꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'a nawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ taˍ tu la k'o mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ peuˬ law k'o awˬ hkiˇ shawˍ ve maˇ heˆ leh, teˇ nyi le, teˇ nyi le, teˇ yanˇ le leh ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon mehˆ hpfuhˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve yoˬ. Makeup teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shehˆ ve yoˬ. Taˇ vaˇ htaˇ awˬ hkiˇ hk'aˬ ma te aˉ kaꞈ yaꞈ piˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, zuhꞈ a yoˬ te law k'o ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tsuhˇ cawˇ ve law mehˍ. Daꞈ sheh hkui sheh hk'a dehꞈ tsuhˇ sheˍ leh zuhꞈ mehˍ. Chi htaˇ ngaˬ hui lehˬ chehˇ sha puiˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ baˬ lo ca guiˇ tuˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te taˉ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ nyi ma veuꞈ taˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ htaꞈ te leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ maˇ zuhꞈ cawˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve battery aˉ poꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ htehꞈ zuhꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ le. Shu aˉ hkawꞈ k'ai ve maˇ k'oˆ, shu aˉ hkawꞈ ca guiˇ ve, shu aˉ hkawꞈ zuhꞈ tuˬ oˇ hk'e dawˇ ve law k'o lehˬ le ngaˬ hui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ leuˉ teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ yuˬ toˇ leh veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ htehꞈ zuhꞈ sheˍ le. Aˬ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ kehˬ maˇ htehꞈ zuhꞈ puiˉ law k'o le, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ nyi ma maˇ sha la ve mehˍ le. Ngaˬ hui kehˬ te chehˇ puiˉ law k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'aw zuhꞈ hpui aˉ boˆ teˇ hpaˍ kehˬ te laˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ nyi ma veuꞈ taˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ sheˍ leh, mvuhˇ hpeuꞈ veuꞈ zuhꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ veuꞈ leh nyi ma hk'a sha sha te zuhꞈ sheˍ mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui shu ve awˬ hpawˇ mawˇ, shu ve awˬ miˇ ma geh maˇ zuhꞈ cawˇ mehˍ, maˇ zuhꞈ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ nyi sha leh k'oˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ geh maˇ zuhꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ shu hpawˇ mawˇ leh shu miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ chi hiˉ nehˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ paˇ lo le, yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ g'a ve, yawˇ hui htaꞈ suhˍ tawˆ tuˬ awˬ pon te g'a ve mawˇ yehˇ hk'e teˇ hpaˍ maˇ teh cawˇ law mehˍ le. Yaˇ ehˉ k'oˆ ve awˬ hk'e, chi ve teˇ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve naˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve naˍ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve naˍ, yawˇ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˍ awˬ pi hpehꞈ ve, a shu paˍ a shu ma hpehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'e, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ zuhꞈ kuiˬ awˬ paˇ lo yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ te k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui le, awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ hk'e g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ceh shiˍ ve maˇ hpehꞈ gaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve awˬ leh chi htaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ law k'o, like and share te laˇ mehˍ. Lawˬ nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ sheˍ mehˍ.